kebaso mwa mochorete naino maene otebiririye tamwentangani ebinta akorete okwanire kama bibere bitatu naino batabirimo se kogenda nabo muko binyora omonto okorire emeremo omanyire konyorete ngeria sinini baminto moko machamero kogoro akorero binto byayo pora mumanyete okaro omosacha nywamiro omokungu yamatani agenda ande arwerere chambe na kyakorokwa litinga na ligenda ande osiri manyirenga nilitinga niko na kugambunga Moses nomorochega nilitinga Gali abana bayonga iba ono gaki otagwanza kebasako abogoli litinga lyaye atabo ki 2027 omanye taba ababonsi bakoli gichikura mbabwate ihaki yabo bago etangora muna na intu twatire ngoraiga intu twatire asengencho kebaso igachete ali asetole mama asetole morotie kara Wano nini kutule galia ikotwacha ga kubasorora yani kubasorona gaki inwanja kebasakole etamu yaye naende karago chikokora timo baisa komo eli momo mombe esago chikogonga kurwa eli nebwata mabere brane ngombe bwata mabere bono na basoroira abantu baminto tinda tukukwana mangana mangase ngencho toko genda matanga nabageni ababatira after matanga naende batoire western ali ase president yekale igoga baeta muna nogo tobogori lakini twamanyanga goika tukwana n'abantu baitu banyaronde abantu bana banyaronde mimi nimekuja hapa nimekuja na mgeni omogeni nareta rolio tenenerete UTA oreke ganja nabona ari kubasoranga tubwate sigaki yani okoboko togotera noko kokwororo mbora mumaete gochakira umwaka ogocha twachakire chi campaign ne chi campaign omonto atachorwa omugabana omoseneta women rep omo MCA no mo president ama no mo MP inche muna mwanchorete mama county next year ekere koera kiro monto gama etena monto kiagotia next year emobwate gabana ya ino mogo taranera baka 2027 ekoro kucherusha mumaini naendo mumaine eraundi elie karatu aminyokania na baba ntu bachite kukumina kumbe ntogoro konyera bareiga igona togoro tinga batabinu na monde etera liberera ngoyandika panado igore kare twarengene liberera liane na litebeti liberera liribono boki aye boki liberera ekyagera na tigire njere iyo mochake gusamba na bugweta nzena achire koriyo bugabana bwanyamira ekyagera saba kungu bachori ko bachigabana na omokorera no devolution yokorete meremo na basoro ire round ye inusabere gatuko na kogenda ngore musabere mara to mokungu galia mara muna egasikanga yakolirwe miaka 15 toigwana nire lakini rero bono karangoro kingangoira ni more ke basomo matu tamu yaye baranga banjira to ke baso tu tam baranga banjira to ira ni ke baso tu tam ngoro kiritanga ni kwa ke baso koraiga ono ko batebi ke baso mwante bitutam ni manyete abakungu n'abayasana emotion siaba chiko imokanane karabana chire kinambanya koira na magana ni maita basacha barabumbe yaba karaba ikaransi guikana endo monta motegereire igo bagukira naende bagenda bana chekine kemo inu na banda baye bagakaba muna na barigere mora na maiso na bakworo kinga bono omonto mubwate kebaso bona tigango tora kebase tutam yaye ngote bakebaso ngote batutam nyagwacha ansa sengenjo yakebaso koranja korereiga watutam korereiga nyagwacha sengenjo yakebaso ngote bakebaso tutam okay kebaso kebaso arambe kebaso kamora
aina ro twacha kubasaba rero mokonyo umwe ntwarwana bakatukarete university gari nebintu binde ebito twabiri togotebi chabetu emeti yaite menge gate bwati estima ekero bagokora amangana akoro kwa last mile connectivity ekere gento gekoro ku last igobi kanga kurmaiga to bwate kere gento kanga mbali bakonyoma abageni bakona koego ono last mile seita ateracha even first mile terarorekana biyaiko. So I want to ask umoyo minto chabet mnakoruga eserikali eriale treasurer yaye gakogenda abatebi nganto tagete toegwe egento gekoro kwestima elinde kere elinde komo kogenda moinyorenga amatuko totigareti na masinini toike 2027 nandi tuchake gochora abantu bane ono yoro oyoiga tari mogeni gakogenda agaria na manyete sagochakera munabatebi konyobekire bintu ebiatagete gocha gokora ono tigaye guribaga akore bintu biria atabokie 2027 nandi muchake korio mokungu one munyome daribo okonyora no mokungu muyare nagenderete kobo muya agenderere okonyora tali kobo korore kana buya abe divorce agenderi oryo sawa sawa kwa hivyo leo Igoneji propaganda ya sai mega ngoreta de William Bugai una mwanji kire igango moreta de gaiga moreta chikanisa cheitaji changere moreta changera bangina moreta toroseni chuskuru cheito ena lo separe yeito enduno le pare lam sindio ose moinari banyode moinai ndoli bantu ose na bantu toli ose na ndungwa kana tole bangu na ndo toroseni chipare wangapi wanasema mheshimiwa William Ruto akia bantu abachire pima igomeye ndokeri siasa yeta geto tuare bintu birenga egentege tangani weko tuaraka munwaka ya ubigete sukari okuja gukwanira abangina nabagaka buya eria kabe weko tuare birombeto kwa bantu inibura moroje ntobabeke nsabo saigo osa weko endenga ne sukari naga chumbi naga matumbo naga sabuni